nawb cov kwv tij, thaum no zoo siab tau tuaj ntsib peb ib tsoom kwv tij sawv daws saum huab cua no. Cov lus no yog kuv yuav hais ncaj qha mus rau tus kwv tij npe hu ua Xub Khab nyob rau Nyab Laj teb no. Vim kuv tau hnov nws tuaj tawm tsam txoj kev ntseeg ntau ntau lawm, thiab nws hais ntau ntau yam lawm, ces tej zaum kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tuaj nrog tus kwv tij no sib tham. Qhov no tsis yog kuv yuav tuaj tawm tsam Xub Khab, tiam sis vim kuv paub hais tias nws yog ib tug tsis paub Vajtswv, nws yog ib tug tsis tau ntseeg, nws yeej tsis paub Vajtswv hlo li. Nws thiaj tuaj hais ib co lus uas tsis tshua zoo rau saum no, tsis raws li qhov tseeb na yom, tsis raws li qhov tseeb. Ces kuv thiaj li xav tuaj nrog tus kwv tij no sib tham kom nws nkag siab to taub txog txoj kev ntseeg Vajtswv thiab txoj kev ntseeg dab yom. Kuv ntseeg hais tias nws lam ntseeg, nws yog ib tug tseem teev dab teev qhua los nws yeej tsis tau paub txoj kev teev dab, tsis tau paub hais tias dab zoo li cas li na. Ho peb cov uas los mus ntseeg Vajtswv no na, hais rau tus kwv tij Xub Khab nws hais tias peb yeej yog cov uas tawm ntawm txoj kev teev dab teev qhua los mus, ces peb yeej paub zoo na tus kwv tij. Ces yog leej twg hnov kuv cov lus no lawm los ho muab xa mus rau tus kwv tij ntawd tau hnov. Mas cov lus no yog kuv hais ncaj qha rau tus kwv tij Xub Khab ntawd xwb os. Yog li no, tus kwv tij, vim koj tau hais ntau yam txog cov xib hwb dag noj dag haus, yog qhov cov xib hwb muaj nplua nuj, hnav tsis rho xam koos, coj ka la vab txim txiaj los ntawd yog vim lawv dag noj dag haus ntawm cov ntseeg no yom. Ces cov ntseeg nqa tej nyiaj qhov txhia chaw tuaj pub rau nws es nws thiaj li muaj noj muaj haus es cov xib hwb thiaj li muaj Vajtswv, yog qhov lawv tus Vajtswv yog cov uas nyiaj txiag ntawm cov ntseeg xwb no mas yom. Koj tau hais ntau yam, thiab koj tseem hais txog xib hwb Teev cov lus uas nws muab hauv Vajtswv txoj lus coj los nyeem, tseem tawm tsam txog xib hwb txoj kev ntseeg thiab yom. Hais ntau yam, tiam sis kuv yuav tsis muab hais ntau, kuv tsuas muab hais kiag hais tias kev ntseeg yog li cas thiab kev teev dab yog li cas rau koj tus ua kwv lossis kom koj seb koj pom nkag siab xwb na. Ces ntawm no hais rau koj, hais txog cov xib hwb, koj hais tias lawv dag noj dag haus xwb. Lawv mus nyob tom tshawj vim lawv tau cov nyiaj ntawm cov ntseeg muab tuaj rau lawv, tsis hais nyiaj siab dawb, nyiaj ib feem kaum yog muab tuaj rau cov xib hwb ntawd noj xwb, lawv thiaj li muaj muaj siab tuaj tim rooj qhia no yom, lossis thiaj li nquag nquag hais. Ces kuv hais rau koj ua kwv los yog koj tus ua phooj ywg Xub Khab li no, kuv ntseeg hais tias koj yeej tsis tau paub txog txoj kev ntseeg li, vim koj tseem muab Vajtswv hu ua dab Vajtswv, thiab muab Tswv Yexus hu ua dab Yexus no na. Mas koj yeej tsis tau paub qhov tseeb tiag tiag li, thiab ntawm txoj kev teev dab teev qhua los koj yeej tsis tau paub qhov tseeb li na. Tsis yog kev ntseeg xwb, txawm kev teev dab los koj yeej tsis tau paub li. Ces kuv hais li no rau koj tus ua phooj ywg, hais txog ntawm cov xib hwb es koj hais tias dag noj dag haus, qhov ntawd tsis muaj tseeb na tus kwv tij. Qhov luag cov ntseeg tuaj tso me ntsis nyiaj ua nyiaj siab dawb thiab nyiaj ib feem kaum yog raws li Vajtswv txoj lus tau sam hwm hais tias ib tug ntseeg ces peb muaj feem yuav tso me ntsis li ntawd los ua Vajtswv tes dej tes num, tsis hais peb yuav ua koob tsheej, peb yuav xa moo zoo los yuav ua Vajtswv tes dej tes num kom peb muab qhov nyiaj ntawd los mus ua ib qho hauj lwm nyob rau hauv pawg ntseeg. Yog li no, tsis yog cov xib hwb yuav yog noj cov nyiaj ntawm cov ntseeg muab ntawd na, cov kwv tij. Lawv yeej khwv lawv, lawv yeej muaj lawv feem. Txawm yog peb muab tau li cas rau lawv los lawv kuj tau siv mus li ntawd, tiam sis yog cov ntseeg tsis muab, lawv yeej tsis taij tsis txob, yog lawv yeej muaj lawv feem ua dej ua num rau lawv noj lawm. Tiam sis yog peb yuav ib tug xib hwb los yog peb kom ib tug xib hwb nyob rau lwm qhov tuaj nyob hauv peb lub zos lawm, tsis muaj liaj muaj teb, yog tsis muaj liaj muaj teb ua, tsis muaj laj muaj kam ua lawm, ces peb kuj yuav tsum tau pab me ntsis, tsis hais zaub mov noj kom nws noj taus nyob taus. Yog koj tsis muaj zaub mov noj, koj puas nyob taus tus kwv tij? Koj yeej yuav nyob tsis taus ib yam nkaus. Yog li no qhov peb pab yog peb pab los ntawm lub siab dawb paug yam peb pab tau xwb, tsis yog lawv dag noj dag haus na. tus kwv tij, vim koj tsis tau ntseeg Vajtswv ces koj pom cov ntseeg tuaj tso nyiaj ces tej zaum koj yuav khib yom. Koj pom cov ntseeg tso ib feem kaum thiab tso nyiaj seb dawb tej zaum koj yuav khib, tiam sis vim koj tsis to taub, koj tsis tau paub Vajtswv ces peb tsis hais, tsis ua cas yom. Hnub twg yog koj plaub hau hle, koj ntsib teeb meem dab muab koj tsim txom es qhov ciaj yog qhov tsawg, qhov tuag yog qhov ntau ces koj mam tig los nrhiav Vajtswv ces hnub ntawd tej zaum koj yuav paub qhov tseeb na. Koj yuav paub qhov tseeb ces koj yuav tsis hais cov lus no lawm. Tab sis zaum no koj tseem muaj dag muaj zog khov kho ces tej zaum koj yuav tsis vam txog Vajtswv ces koj yuav tuaj mom, koj yuav khav theeb, tiam sis tsis ua cas tus kwv tij. Ib hnub twg cov uas los tawm tawm tsam no mas yog cov los ntseeg Vajtswv sai xwb na. Yus txhob los tawm tsam kom kawg kawg siab kawg ntsws kawg dua, tsam hnub ntawd yus txaj muag tus kwv tij. Kuv qhia tseeb rau koj hais tias peb cov los ntseeg Vajtswv no na, feem coob kawg nkaus yog cov raug dab tsim txom es tshuav qhov tuag lawm xwb mam li los nrhiav kev cai ntawm Vajtswv tej dim xwb na. Hnub no koj xav hais tias yus tseem muaj dag muaj zog khov kho, es yus ntshai yus yuav tsis vam txog Vajtswv li. Kuv hais tseeb rau koj na, peb txoj sia yog Vajtswv tuav, peb txoj pas yog Vajtswv muab. Hnub no koj muaj zog khov kho, tiam sis kaj ntug koj lub neej yuav zoo li cas koj twb tsis paub na tus kwv tij. Es yus txhob los mus tawm tsam ua neeg khav theeb tuaj mom Vajtswv. Kuv hais no rau koj ua kwv. Hais txog ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv tsis phem li koj tus ua kwv hais na. Txoj kev ntseeg Vajtswv no yeej zoo tiag tiag peb tej ntseeg. Yog muaj tseeb li koj tus ua kwv hais ces peb yeej tsis ntseeg Vajtswv li os. Qhov txoj kev teev dab teev qhua tsis yog peb tsis tau teev na yom. Peb yeej teev dab teev qhua dhau los lawm na, peb yeej paub hais tias txoj kev teev dab no phem npaum li cas, zoo npaum li cas, peb yeej paub tag li na tus kwv. Tsis tas koj yuav nqua hu kom cov ntseeg rov qab tso Vajtswv tseg los mus teev dab dua na yom. Cov ntseeg Vajtswv yeej zeem ntawm txoj kev teev dab lawm na. Luag yeej ris siab hlo ntawm txoj kev teev dab, tsis tig rov qab mus teev dab lawm na. Tus uas tseem tig rov qab lossis thim rov qab, tus ntawd tsuas yog tus lam rawm qab rawm quav, es nws lam los ntseeg xwb, nws yeej tsis tau paub qab hau dab tsi, tsis paub kev ntseeg yog li cas li, es nws pom luag ntseeg es nws lam ntseeg xwb na. Ces cov no mas es nws lam los tuav lub npe ntseeg xwb es nws tsis coj li txoj kev ntseeg, mas tej zaum thiab na, tej zaum yuav mloog koj hais thiab tej zaum kuj yuav rov thiab tus kwv Xub Khab. Kuv hais rau koj hais tias txoj kev ntseeg no yog tsis zoo thiab tsis muaj Vajtswv tiag. Peb Hmoob na, tej lub thaj neeb ntxoov nyos na yog peb tej xwm kab na, tib neeg tseem ntsia, cov txiv neeb tseem ntsia cua ntsia ntees khov kho huv tib si na. Peb tuav Yexus lub npe xwb ces peb muab tshem ces dab ces yeej dhia cuag tawm hauv vaj hauv tsev hauv mus ces npaum nkaus li nrov dej rau miv, miv dhia chaw qhov tsev xwb na yog. Vajtswv muaj hwj chim loj npaum li ntawd na, es koj yog hais tias tsis muaj Vajtswv na tus kwv. Peb los ntseeg Vajtswv no yog tsis muaj Vajtswv ces peb tej dab xwm kab, peb tej dab vaj dab tse, yog tej dab neeb ib txhia tseem yug nruas, ces tej ntawd tsis los mus npav lawv tuag tas los mas cov kwv tij. Ua cas tej ntawd ho lawm ncaj si, tsis tig saib qab li na cov kwv tij. Tej zaum koj to taub ntiav dhau thiab koj yeej tsis tau paub tiag tiag li. Nco ntsoov hais tias Vajtswv zoo tiag tiag na tus kwv tij. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb tseeb hais tias Vajtswv yog tus zoo tiag tiag. Vajtswv tsis yog kev dag noj dag haus li koj tus ua kwv hais. Tus Vajtswv no nws xav cawm koj kom koj dim ntawm Ntxwg Nyoog lub xib teg xwb na tus kwv tij. Yog li no, kom koj nco ntsoov lo lus uas koj hais nyob rau ntawm xib hwb Teev nws cov lus qhia hais txog ib tsev neeg muaj tsib leeg, ob leeg yuav tawm tsam peb leeg, peb kwv tij yuav tawm tsam ob kwv tij, niam yuav tawm tsam tub, tub yuav tawm tsam txiv, lossis niam yuav tawm tsam ntxhais, ntxhais yuav tawm tsam niam, pog yuav tawm tsam nyab, nyab yuav tawm tsam pog. Tswv Yexus hais tias kuv los hauv ntiaj teb no yog kuv coj ntaj los, tsis yog kuv coj kev thaj yeeb los. Lo lus no koj puas to taub tus kwv? Koj twb tsis nkag siab lo lus los li na yog koj cia li muab hais tias ub yog li no mas Tswv Yexus los mas yog coj kev phem los xwb tsis yog coj kev zoo. Koj nkag siab ntiav dhau lawm na tus kwv tij, koj yeej tsis tau paub Vajluskub tiag tiag li. Tej zaum xib hwb Teev yeej qhia mus txog yav tod tiam sis koj tsis tso qhov tseeb tod, koj cia li tso lo lus qhov xib hwb Teev nyeem koj xwb, koj cia li los mus tawm tsam xwb. Kuv qhia tseeb tseeb rau koj hais tias vim li cas peb cov ntseeg nyob rau Nyab Laj teb no los yog Nplog teb los yog peb raug tsim txom na, koj puas paub na? Yog nom tswv tsim txom los yog kwv tij tsim txom na? Niaj hnub no peb cov ntseeg nyob rau Nyab Laj teb no raug luag lawv tawm vaj tawm tsev tawm zej tawm zos, txeeb liaj txeeb teb, txeeb tsiaj txeeb txhu, tsis yog nom tswv na, yog kwv yog tij xwb na, yog tej tswv zej tswv zos xwb na, yog tej phooj ywg tej neej tej tsa uas nyob hauv zej hauv zos xwb na, yog cov ua teeb meem rau cov ntseeg xwb na yog. Lo lus Tswv Yexus hais no tias es xwb teev tau muab coj los qhia no tias, Tswv Yexus yeej qhia tseeb tseeb hais tias, hnub uas nej los ntseeg Vajtswv lawm ces ob leeg los ntseeg ces tshuav peb leeg tsis tau ntseeg ces peb tug ntawd yuav tawm tsam nej. Yog niam los ntseeg lawm ces ntxhais yuav tawm tsam niam. Yog ntxhais los ntseeg lawm ces niam yuav tawm tsam ntxhais. Yog txiv los ntseeg Vajtswv lawm ces tub yuav tawm tsam txiv, yuav muab txiv cob rau nom rau tswv coj mus tua. Yog tub los ntseeg lawm los txiv yuav muab tub cob rau nom rau tswv, yuav ua teeb meem, yuav tsim txom tub. Ces cov lus no Tswv Yexus yeej paub tseeb tseeb lawm hais tias cov ntseeg yeej yuav raug cov teeb meem no, yuav raug cov teeb meem zoo li no. Ces Tswv Yexus thiaj hais cov lus ntawd. Yog li no niaj hnub no peb cov ntseeg nyob rau Nyab Laj teb no raug tsim txom. Cov uas raug tsim txom nyob Nyab Laj teb no yog cov ntseeg tsim txom cov tsis ntseeg los kwv tij? Tsuas yog cov tsis ntseeg, cov kwv tij uas tsis tau ntseeg na, los mus tawm tsam cov ntseeg xwb na, yog los mus tsim txom cov ntseeg xwb na. Huab liaj huab teb, huab vaj huab tsev, huab tsiaj huab txhu, muab lawv tawm vaj tawm tsev mus nyob rau ub rau no tsis muaj chaw. Ces twb yog cov kwv tij uas tsis tau ntseeg xwb tiag, koj puas paub? Xub Khab, koj to taub ntiav dhau lawm na, koj yeej tsis tau paub tiag tiag li. Tswv Yexus lo lus no tsis yog hais tias kom cov ntseeg los ntseeg es tsim teeb meem rau cov tsis ntseeg na, tsis yog li ntawd. Tswv Yexus yeej paub lawm hais tias cov uas los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, txawm yog ua zoo los luag yuav suav tias ua phem xwb no, suav tias ua phem xwb. Hais txog kev noj kev haus, zoo li koj tus ua kwv tau tham hais tias tsis mus koom nej noj nej haus li lawm, cais li lawm. Kuv hais rau koj hais tias, qhov no tias txoj kev noj kev haus haus dej haus cawv qaug no, txawm yog thaum peb yog tsis tau ntseeg, ces dua qab vag tsib taug nej muaj noj muaj haus, ces kuv ntseeg hais tias nej yeej tsis xav hu ne yom, yuav luag tsis xav hu. Tiam sis hnub uas los ntseeg lawm mas cuag nkaus li nej niam zoo siab yom, yuam lwj yuam liam kom haus, tsis haus mas niam tsis suav nej ua kwv ua tij ua phooj ywg lawm no ces nej cia li tawm tsam cia li tsim txom no yom tus kwv tij. Kuv qhov no kom koj nco ntsoov hais tias txoj kev haus dej haus cawv vim li cas peb tsis haus. Kuv hais tseeb tseeb rau koj ua kwv na, vim li cas peb ho tsis mus haus dej haus cawv lawm, es peb ho tso tej dej tej cawv no tseg peb tsis mus haus dej haus cawv lawm na? Es txawm tej tus tseem haus los tsuas haus khob nyiaj puav pa nyiaj puav me xwb luag khiav luag lawm. Tsuas yog tus uas tsis tau paub Vajtswv zoo es nws tseem tso tsis tau tseg nws thiaj tseem haus xwb na. Cov uas paub Vajtswv zoo cov ntawd yeej tso tseg yeej tsis kam haus lawm. Qhov tsis haus dej haus cawv txhais li cas? Tus kwv, koj puas to taub lo lus no? Qhov tsis haus dej haus cawv, vim peb yog ib tug ntseeg lawm, koj mus haus dej haus cawv, thaum koj qaug dej qaug cawv lawm, koj lam tau lam cem neeg, luag tu siab rau koj vim qhov koj mus haus dej haus cawv. Koj qaug dej qaug cawv lawm, koj tseem los muab poj niam me nyuam khob hauv vaj hauv tsev, muab poj niam me nyuam ntaus ncaws, twb yog vim txoj kev haus dej haus cawv. Koj yog ib thiab piv li hais tias tam sim no koj thiab koj ib tug phooj ywg na yog zoo zoo, tiam sis yog nws haus cawv tag nws cia li muab koj cem na, ua dog ua dig tseem muab koj ntaus thiab, ces koj yeej poob siab nthav lossis koj yeej tu siab nrho rau nws na. Yog li no Vajtswv txoj lus tej tsis pub peb cov ntseeg, peb thiaj tsis mus haus cawv lawm. Dhau li ntawd, cov niaj hnub nim no peb Hmoob cov uas tuaj tuaj ua huam suab cawv na, yog ib qho uas twb yog mus haus dej haus cawv thiaj li tuag huam suab cawv tuag, twb yog tim txoj kev haus dej haus cawv. Yog li no, ib tug neeg haus dej haus cawv mas nws tsis zoo rau qhov hais tias koj qaug dej qaug cawv lawm, koj mus pw ntawm tej kev ntuav qias nees ntsuav, mov nqaij los qhov ncauj qhov ntswg tag, dev tseem los muab yaim, npua tseem los yaim koj tej qhov ncauj qhov ntswg, koj twb tsis paub. Qias nees ntsuav zoo li tus dev lawm thiab xwb. Yus yog neeg tsim txiaj npaum li cas, txawm koj yog txiv neej yawg tsim txiaj npaum li cas, tsim nom npaum li cas los xij, thaum koj ntuav cawv ua iam pw ntawm tej kev, dev npua los yaim koj tej qhov ncauj qhov ntswg ces thaum ntawd ces koj twb tsis tseem ceeb npaum li tus dev li na yog. Ces peb cov ntseeg thiaj tsis mus haus cawv. Yog li no koj xav li cas tus phooj ywg? Es yog peb tsis haus cawv xwb ces txawm peb cia li tso kwv tso tij los yog cia li tsis yuav kwv yuav tij, qhov no koj xav yuam kev lawm na tus kwv. Vim peb pom hais tias txoj kev quav dej quav cawv los haus dej qaug cawv qaug cawv ntawd tsis zoo. Kuv ib tug dab laug na, kuv hais tseeb tseeb rau koj hais tias kuv ib tug dab laug, nws qua nws tus ntxhais na, nws haus cawv yom, Mas kuv kuj pab nws tu siab thiab pab hlub nws kawg nkaus li. Nws ib tug qua ib tug ntxhais na, es nws noj tsis tau ib daim, nws noj me ntsis nqaij mus rau hauv nws lub plab xwb es nws cia li, nws noj nqaij mus rau hauv nws lub plab xwb na yom. Es nws haus haus cawv rau es ntuav tag du lug tsis muaj ib qho nqaij nyob rau hauv nws lub plab li lawm es luag cov tuaj nrog nws noj tshoob hauv kos ntawd ib txhia quav quav cawv twb tsis mus tsev thiab, tseem no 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 los xov me kiav roj taub hau tes taw muab coj los ntxuag cawv du lug tag nrho es nws tseem xeem mus nrhiav qaib nrhiav npua coj los tua ntxiv thiab. Es nws qua ib tug ntxhais tsis tau ib daim noj es noj tas ntuav pov tseg tag na, tsis tsim nyog ib qho li na tus kwv tij. Koj xav tias txoj kev haus cawv puas zoo? Yus txawj haus yeej zoo thiab yom, tiam sis yog koj tsis txawj haus yeej tsis zoo na tus kwv tij. Peb tsis yog peb tsis tau haus dej haus cawv, peb yeej yog cov neeg haus dej haus cawv dhau los, peb yeej paub kawg. Tus txawj haus yeej zoo thiab tus tsis txawj haus yeej tsis zoo. Yog li koj puas paub, koj yog ib tug txiv neej tsim nom txim txiaj los thaum koj qaug dej qaug cawv koj tsis paub dab tsi, koj mus hle ris mus liab qab lawm teb los koj tsis paub dab tsi lawm, ua dog ua dig yam cuag tus niag neeg vwm lawm. Ces luag tus niag me nyuam yaus los twb saib tsis taus yus na yom. Cov uas cev ceev faj ces cov ntawd ces tej tsis ntsib tej teeb meem no xwb. Tej tus ces haus ciaj haus tuag li, haus taj tuag los haus li, ces nws yeej raug tej teeb meem no. Tej tus ces ua txwj muab cawv coj los pleev qhov muag, qhov muag daj me ntsis ces cem tus ub tus no, ntaus tus ub tus no los yog tseem tsim teeb meem rau ub rau no los txog tsev tseem los phob poj niam me nyuam quaj ziag qees hauv vaj hauv tsev thiab, twb yog tim dej tim cawv. Yog li koj puas xav hais tias dej cawv zoo tus kwv tij? Tos peb cov ntseeg tsis haus, vim haus cov neeg qaug dej qaug cawv lawm, nws tswj tsis tau nws tus kheej lawm. Qhov thib ib. Qhov thib ob, yog koj lub cev tseem muaj mob thiab ces koj yuav huam suab cawv tuag xwb, ces yog ib qho tsis zoo. Ces peb cov ntseeg thiaj li tsis haus dej haus cawv lawm. Mas koj ua kwv yuav tsum to taub tej no es tsis txhob hais tias luag tsis haus cawv lawm ces luag cais kwv cais tij cais phooj cais ywg, tsis yog li ntawd. Luag yeej paub luag tus kheej hais tias txoj kev quav dej quav cawv no tsis zoo. Yog koj haus khob puav tsis ua cas, tiam sis yog koj yuav haus lwj haus liam, haus taj tuag, yog ib qho zoo na tus kwv tij. Peb Hmoob ces yeej haus ces tus txawj haus ces kuj haus kuj tsis ua cas, yog tus tsis txawj haus ces haus taj tuag xwb tias las. Ib txhia tuag huam suab tuag, haus haus taj tuag twb yog vim txoj kev haus dej haus cawv no na yom. Haus haus cawv los txog tsev pw tag kis ces lawm ncaj qha na yom. Ces twb yog vim txoj kev haus dej haus cawv no ntag tus kwv tij. Ces koj yuav tsum nkag siab ntawm txoj kev haus dej haus cawv noj tsau haus qau na. Dhau li ntawd tus kwv tij, kuv hais rau koj hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv, peb cov ntseeg Vajtswv uas koj tau nqua hu kom sawv daws rov qab los mus teev dab teev qhua, cov uas paub qhov tseeb li koj lawm, ces kuv hais rau koj kwv hais tias koj tsis tau paub dab tsi li na. Tej zaum koj yeej txawj ntse dua yom, tiam sis koj yeej tsis paub dab tsi li. Los txog ntawm kev teev dab teev qhua los koj yeej tsis paub li. Kev ntseeg Vajtswv los koj yeej tsis paub li na. Hais rau koj kwv, txoj kev ntseeg Vajtswv no tsis zoo, ces peb yeej tsis mus ntseeg Vajtswv na tus kwv tij. Txoj kev ntseeg Vajtswv no ces yeej zoo 100 tau 100 li lawm na, hais rau koj kwv na. Tiam sis txoj kev teev dab ces xum lossis khoo na, hais rau koj. Vim li cas kuv hais li ntawd? Peb Hmoob cov uas dim txoj kev tuag yog los nrhiav Vajtswv nkaus xwb. Kuv muaj ib tug niam ntxawm na, kuv muaj ib tug niam ntxawm uas raug dab tsim txom tshaj plaws li. Yeej muaj ntau ntau tus tiam sis kuv tsuas muab kuv tus niam ntxawm uas yog kuv tus txiv ntxawm tus poj niam no coj los mus tham rau koj xwb. Kuv tus niam ntxawm ntawd mas dab tsim txom tshaj plaws li, nruab hnub nws pw los dab yeej los tej tus niag loj li loj los mas yog muab nws cab luag ko taw mus li xwb mas nws yeej tsis tau luag nyob li mas nws muab qab lauj kaub thiab qab yiag coj los foo nws lub ntsej muag, pleev nws lub ntsej muag mas dub nciab mas luag zej zog tuaj pom luag tseem ntshai nws thiab na. Qhov nws ua li ntawd nws ua kom dab tsis txhob paub nws na, kom dab tsis txhob pom nws, lossis dab pom kom dab tsis txhob paub nws. Yog li no txawm tus niam ntxawm ntawd yuav pleev ntsej muag dub nciab npaum li ntawd los yeej tsis dim dab ib zaug li. Tej txiv neeb txiv yaig mas lawv cov txawj cov xib hwb ua txawj ua neeb lawv tuaj kho npaum li cas los yeej kho tsis tau li, yeej pab tsis tau li. Thaum kawg nkaus, nab tseem los plhis kiag ob daim tawv rau qhov tias kuv tus txiv ntxawm no los kuj yog txiv neeb thiab na. Kuv tus txiv ntxawm no mas yeej yog txiv neeb thiab os, tsis yog tsis txawj ua neeb na. Ces nab cia li los plhis kiag ob daim tawv dai kiag rau tus nqaj neeb ntawm lub hau thaj neeb saud, ib daim tawv dai kiag rau ib sab nqaj neeb ntag. Ces thaum muaj li no lawm ces kuv tus txiv ntxawm thiaj mus sab laj rau nws tus xib hwb Neeb na hais tias yog ua li cas es nab los plhis tawv rau nws tus nqaj neeb dai li ntawd lawm. Ces cov xib hwb Neeb thiab cov uas txawj txawj ua neeb keej keej ko na lawv cia li xyu li lawm xwb na, lawv tias, Ob, me vauv lauj, lossis tus phooj ywg lauj, koj yog tias muaj tau npaum li no lawm ces peb pab tsis tau koj lawm na. Peb yog txiv neeb peb keej kawg, tiam sis thaum zoo li no lawm, ua npog loj dhau li no lawm, dab ua phem npaum li no lawm ces peb pab tsis tau koj lawm, yog tshwm sim zoo li no lawm na. Ces muab hais lo lus kawg nkaus lo lus ntxhib ntxhib ces lawv tias tos tuag lawm xwb no mas yog tos tuag lawm xwb, tsis hais ciaj li lawm. Rau qhov tias kuv tus niam ntxawm ntawd sab heev lawm, ntsej muag ces yeej dub nciab thiab tseem muab qab lauj kaub qab yiag coj los pleev thiab ces haj yam dub lawm thiab ces luag zej zog pom luag twb tseem ntshai twb tau luag rau na yom. Ces yog li no, kawg nkaus kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus niam ntxawm thiaj li mus ntseeg Vajtswv, ces thiaj li dim plaws txoj kev raug dab tsi txom ntawd xwb. Ces kuv tus niam ntxawm thiaj li rov qab zoo zuj zus. Txog niaj hnub no na, qhov kuv tus niam ntxawm raug qhov teeb meem no yog xyoo uas ntev lawm na, zoo li yog xyoo 1990 yog los yog 91 2 ntawd lawm. Tam sim no na, kuv tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm los mus ntseeg Vajtswv, kuv tus niam ntxawm tseem muaj sia muaj zog khov kho niaj hnub mus ua hauj lwm rau ub rau no na yom. Yog tsis ntseeg Vajtswv ces zaum no ces pab txha qob tag lawm na. Tus kwv tij, yog li no puas muaj Vajtswv tiag? Yog tsis muaj Vajtswv no, ua cas cov tib neeg uas raug dab tsi txom li no ho yuav mus dim tau na? Dhau li ntawd kuv tham ib tug niam tsev rau koj nyob rau teb chaws Xa Khas na. Tej zaum koj puas yuav paub rau qhov tias koj yog Hmoob qab teb los yog qaum teb tsis paub yom. Tus poj niam ntawd kuj yog raug dab tsi txom ib yam nkaus sab sab, mob ciaj mob ciaj, yuav ciaj yuav tuag, yuav ciaj tuag ciaj tuag xwb na yom. Ces cov ntseeg thiaj li tuaj laib dab, tiam sis tus poj niam ntawd tus yim ntawd nyob pem hauv zos, ho muaj ib co nyob rau nram qab zog thiab muaj ib lub hav, es muaj ib co nyob ze cov ntug hav ko, hmo ntawd lawv tuaj laib dab ces lub hav ko nrov los mus mas peev xwm npaum nkaus toj pob thiab nrov di di dawj dawj cuag twm ob tug txiv pawg twm sib nraus los mus tab mas nrov cuag toj pob tu los mus xwb. Ces lawv cov nyob nram qab mas lawv tias, o, zaum no mas nrov pem yim uas tus pog mob mob los mus ces yog hnov li no ces tus pog no ces kaw tuag lawm xwb tsis dim. Ua cas mloog mus mloog los tsis hnov moo tuag li. Tau muaj peb plaub hnub ces lawv mam li mus pom ces tus poj niam ntawd twb tawm tau nraum zoov hauv tsev, ces zoo zuj zus lawm. Lawv nug no hais tias yog hmo ntawd yog lawv tuaj laib dab xwb. Lawv tuaj muab tus poj niam ntawd cov dab vaj dab tsev laib pov tseg es cov dab ntawd sib hu dhia taug kwj ha los mus es lawv cov nyob nram qab tej hnov nrov xwb no na. Ces dab ntshai tsis ntshai Vajtswv, luag tuaj thov Vajtswv lub npe ntiab dab xwb ces laib dab xwb ces dab ntshai tsis ntshai mas peev xwm dhia sib hu pem los mus mas ntshe cuag nkaus li os toj pob tu pem los mus lawm xwb na. Es Vajtswv muaj hwj chim loj npaum li no na tus kwv tij. Es koj yuav hais tias tsis muaj Vajtswv es Vajtswv tseem yog dab Vajtswv. Vajtswv tsis yog dab na tus kwv tij, Vajtswv yog tus tswv tsim ntuj tsim teb, yog Vajtswv ntuj Yawm Saub, tus uas tsim koj tsim kuv tsim ib puas tsav yam, tsim tsiaj tsim txhu, tsim huab tsim cua, pub tshav pub nag rau koj ua noj ua haus, tseem pub huab pub cua rau koj, koj thiaj li ua tau pa. Yog tus Vajtswv no na, tsis yog dab na. Dab ces yog dab, Vajtswv yog Vajtswv xwb na. Hais rau koj tus ua kwv kom koj nkag siab tej no, vim kuv ntseeg hais tias koj tsis paub Vajtswv tiag tiag li. Es hais no rau koj ua kwv, Vajtswv yeej muaj tiag tiag. Tsis yog txoj kev ntseeg Vajtswv no yuav zoo li koj ua kwv hais tias ntseeg dag noj dag haus, tsis yog li ntawd. Koj mus pe hawm Vajtswv txawm yog koj yuav muaj tso los luag yeej tsis hais koj. Koj tsis muaj tso los luag yeej tsis hais koj, hais tias kom koj yuav tso npaum ub npaum no lossis ua cas koj tsis muaj tso luag tsis hais koj na. Tus kwv tij, koj tsis tau nkag siab txoj kev ntseeg ces koj xav hais tias yog ntshe xib hwb lawv yuam cov ntseeg tso, tsis yog li ko. Koj los paub Vajtswv lawm koj paub hais tias thaum koj ua dab ua qhua teev dab teev qhua, dab tsis txom koj es koj poob npaum li cas na yog. Es hnub koj los ntseeg Vajtswv koj pom hais tias Vajtswv hlub koj npaum li cas es koj yuav tau muab me ntsis los mus ua Vajtswv tes dej tes num, nco Vajtswv txiaj ntsig qhov nws cawm koj dim ntawm txoj kev tuag, dim ntawm dab ntxwg nyoog lub xib teg na. Ces yog peb cov ntseeg Vajtswv ces peb ua tej no xwb, xa Vajtswv txoj moo zoo kom mus thoob qab ntuj rau txhua tus raug dab tsi txom kom hnov paub txog txoj xov zoo ntawm Vajtswv txoj kev hlub, es los mus cuag Vajtswv ntuj tus tsim ntuj tsim teb, tus uas muaj sia zeem nyob, es kom tsis txhob mus ntseeg ib tug es niaj hnub muab peb tsim txom, peb twb ntseeg nws muab nws ua peb niam peb txiv los nws tseem tsim txom peb no mas yog. Ces kom peb dim niam txoj kev puas tsuaj, txoj kev raug tsim txom no los mus rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag txoj kev hlub no na. Ces cov ntseeg lub hom phiaj, cov ntseeg tes hauj lwm yuav tsum tau ua Vajtswv tes dej tes num. Yus dim lawm yus yuav tau pab kom Vajtswv tes hauj lwm no nrov ncha mus rau lwm tus, raug txom nyem ib yam li yus lawv dim thiab xwb no. Es tsis yog cov xib hwb thawj coj lawv dag noj dag haus ntawm cov ntseeg, tsis yog li ntawd. Hais rau koj ua kwv to taub li ntawd. Tswv uas tsis muaj sia, ib tug tswv uas phem phem li dab no no mas yog.